Hello, apni khan saise Hornbill TV la Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Olop din agide Nagaland University laga Kohima campus laga Pro Vice Chancellor ke October 16 de kunuba Merima manu pra harass kurishe koi kena allege kura do settle hoishe koishe. Itu press release ekta October 22 Sunday de receive kura de likhi na thakishe. Group ekta Xenomia Clan koi kena thaka pra bi appreciate kurishe aru gratitude express kurishe Vice Chancellor ke Nagaland University laga issue settle kuri dia karne. Clan pra aru gratitude express kurishe Nagaland University Kohima campus, ADC Chiephobozou laga aru Merima Village Council aru sob concern ke itu issue do bhal pra buji kena settle kuri dia karne community laga sob bhal nimite. Israel Palestine conflict jai thaka opor te NCP laga MP Supriya Sule pra ANI logot kotha kura homoi kowa do violence to justified nohoi. Ki hoi ase itu do extraordinary ase, itu pra manu bishi ke hurt kuri ase. Tai koishe ki dunia te ki ki hoi ase itu pra India laga economy te jokhom hobo. Sule aro koishe ki Jamle Baji laga parliament session loa pra do ekta serious parliamentary session mati kena nohoile bi all party leaders meeting lobole lage. Sule pra Ministry of External Affairs pra bhal kam kuri thaka do appreciate kuri kena kowa homoi India laga sorkar ke yad dilaishe ki Israel Palestine conflict pra economy te effect hobo thaka opor te charcha kuribi koi kena. Violence is justified. What do wars achieve? Only orphans and widows. What do you achieve in any war? So I think our role as citizens, global citizens, should be peace. Whatever the conflict that is happening is extraordinary. It's going to hurt everybody. India's economy is today an open and a global economy. We are not insulated. So all these things happening globally are going to hurt India's economy. So I think the Indian government actually should, instead of calling some jumle baji wala parliament session, they should call a serious parliamentary session or call an all party leaders meeting. The Honorable Prime Minister should call, and we should have a discussion on economy and the impacts of Israel-Palestine conflict today. Unfortunately, there's been a flip-flop in the stand. The tweets that are coming out from government are completely confusing, and finally they're on the right track. So I appreciate the effort work done by the MEA. The MEA has been absolutely consistent in their stand. So I appreciate the work done by Jaishankar ji. Manipur te Tengnoupal district laga Kuki Inpi pra Moreh border town te Manipur state forces deploy kurina thaka to object kurishe. Kuki organization pra koishe ki Manipur laga sorkar pra additional state forces deploy kuribole attempt kuri thaka to questionable ase. Kile mane Moreh poila pra security forces bishi deploy kuri kena ase. Kuki Inpi laga hisab te Moreh to Kuki Zo manu hi bishi buhi ase. Hoile bi Kuki Zo officers khan important government establishments ke julabole ekta bi deputed nohole bi posted kurina nai. Claim kuria hisab te Moreh aro Tengnoupal area se eku law and order problem nai, to etu hisab te security force bishi deploy kurina rakhibole necessary nohoi koina organization pra janaishe. Statement te janai dia hisab te Moreh town te etia shanti pra buhi thaka to diktar nadibi koina state sorkar ke koishe. Tengnoupal laga Kuki Inpi pra kowa to etia central forces thakia khan to manu ke seva kuribole aro law and order maintain kuribole pare. The joint meeting of all the CSOs of Tengnoupal district yesterday, we have submitted a charter of demands against the forced attempt to deploy additional state forces of Manipur in Moreh and Tengnoupal district. The demands are also the immediate requirement of the people. And number one, no resettlement program until the Kuki-Zo political settlement in Manipur. Number two, to appoint Kuki-Zo officers only in Tengnoupal and Moreh subdivisions. And number three is to stop further induction of unnecessary Manipur forces, whether it is Manipur State Commandos, IRBs, MRs, whoever, because we know that they are very much part of this violence, involved in murdering, kidnapping, and killings. Number four, to remove illegal Meira Paibi checkings and their activities targeting the Kukis and Indian Army in Kakching areas, and so that let the people move freely. Maybe that's where the Manipur government needs to pay more attention than the already peaceful Kuki-Zo areas. Point number 6 is to not disturb essential commodities and medical items, which is the urgent need of the people, that are meant for hill districts, especially Tengnoupal and Moreh areas. That is, as far as we know, disturbed in the areas of Wangjing and Kakching Lamkhai areas. And the government must punish those culprits immediately. And maybe we need more state forces to be deployed in those areas of disturbance instead of inducting more and more in Tengnoupal districts, which is unnecessary. And point number 7, to remove all commando check posts and replace the state forces with the central forces. That has been demanded by the people, our people, time and again. And point number 8 is proper re-verification of all state force personnel posted in Tengnoupal districts should be done immediately. Manipur laga Chief Minister N Biren Singh pra Manipur athletes khan laga second send off program attend kurishe. Kote athletes khan 27th National Games Goa te lobo thaka te participate kuribole ase. Event te kotha kura homoi CM Biren Singh pra koa toh tai akha ase ki Manipur state pra games te overall position te first hobo. Athletes khan laga training aro practice ke state laga current turmoil pra affect hoishe na nai opor te hudia homoi CM pra koishe ki state te crisis toh thaki na bi athletes khan laga training toh affect hua nai, kile mane crisis pra Khuman Lampak Sports Complex affect hua nai, kote athletes khan buhe. Today, we're sending around 560 athletes, along with officials of MOA, to conquer the nation in the national games. And we are expecting at least not less than 100 medals, 100 gold medals can be achieved. And out of 48 items category, we are going to participate in 26 category items. And this time, we are expecting lots from the players because new item, new sports item has been included, which is very suitable with the player of the state of Manipur. And I hope definitely at the per capita, we will take first position in the national games. Even considering about the present Manipur turmoil, many of the players, you see, could not fully, you see, what to say, practice their performance for their district. No, I think, you know, I think that due to the current crisis, little effect will be there, but not at all, because most of the players are regularly practicing in the Khuman Lampak and the sports complex where this crisis doesn't affect. So I hope all the best to, I am giving my best wishes to all the players and officials to get achieve and won the, you know, at least first positions per capita. Calculating in the per capita, definitely Manipur will get the first position in the national games. One last question, sir. Particularly yesterday you have stated that basically because of the present Manipur turmoil has started by those groups who has been demanding for the separate administration. How far it is true? Oh, many books, many booklets, many demand. Yes, continuously we have seen since the last 15, 20 years. It is not a new one. So this time only they are taking excuse. But this demand is not a new one. Sports, Government of Manipur laga Director T Pulin Meitei pra Hornbill TV logot kotha kura moi koishe ki tayari kure de Manipur bishi mehnat kuri ase. Tai aro ajikali khotom hua laga Asian Games opor te kotha kura moi koa toh gold medals jitia manu khan ke 15 lakhs dibo, silver medals jitia khan ke 10 lakhs aro bronze medals jitia khan ke 8 lakhs dibo koishe. Aro Asian Games te participate kura manu sob ke 2 lakhs dibo koishe. Pulin pra koa toh National Games laga gold medalist aro Asian Games laga participants khan ke educational qualifications hisab te sorkar pra sarkari nokri dibo koishe. My name is T Phulen Meitei. I'm the Director of Sports, Government of Manipur. Sir, what is the level of preparedness this time around, sir? As done earlier, we are preparing like anything, like we have given all out effort to come up with flying colors in this edition of the National Games. Asian Games gold medalist, we have a sports policy wherein we will be giving 15 lakhs for the gold medalist, and silver medalist, we will be giving, honoring them with 10 lakhs, and bronze medalist, we will be giving them with 8 lakhs, and every participant, they will be getting 2 lakh each. And on top of that, we will be providing government job for the National Games gold medalists, Asian Game participants, according to their qualification, educational qualification. All the participants that we have sent, they are the potential winners. So there's always a possibility that on their day, they will come on the podium. They will stand on the podium. Sometimes it depends on the luck also. Luck also in the sense that if the player get injured or if the player, because of certain reasons not known to us, if he did not click on that day, but on an average, we are expecting about 100 medals. Durga Puja toh ekta sundur aro colorful tyohar ase, kuntu toh Hindu dharam laga manu khan pra bishi bhal aro khushi pra manai. Etia bishi jaga te etu tyohar pra mahol bishi bhal hoina ja ase. Etu nishina Assam te Durga Puja toh bhal pra manabo koina selected Durga Puja committees khan ke Assam sorkar pra 10,000 donation dishe. Hornbill TV laga reporter Deep Saikia logot Jorhat laga Mariani te ase, aibi moikhan details sabo. Country te winter season shuru hua logot logot festive season khan shuru hoi aru Hindu religion laga one of the kuntu dangor festival ase Durga Puja, aru etu Durga Puja laga according to epic hisab te aji Saptami Puja ase, aru etia moi Morani laga ekta pandal, kuntu Durga Puja laga pandal moi video journalist ke dekhabole kobo, ekta bhal decoration aru ekta unique decoration moikhan kobo pare. Aru Saptami Puja, Ashtami Puja, Navami, Dasami koi kena char din laga puja laga aji Saptami ase. Aru Saptami te etia moikhan kuntu visuals Hornbill TV laga television screen te dekhai ase. Kolkata pora etu architecture anise koi kene organizer khan pora koise. Aru near about 3 lakhs nisina pandal laga estimate amount ase koi kene bi moikhan ke jana bole dise. Aru jana hisab te etia Durga Puja tu not only Assam te hoi, all over country te sob pora dangor puja hisab te jabo koise kole ami khan jana nisina Kolkata, Delhi, Mumbai eneka laga. But ajikali parallelly sob jaga te apuni dekhi ase etia structure aru bhitor laga atmosphere kobole gole kuntu cleaning, cleanliness aru sob jaga te clean kuri kene thakibo lage, eneka eneka besibhag slogan likhi kene ase aru besibhag varieties decoration saman apuni etia Hornbill TV la screen te dekhibole pai ase. Aru eneka kuri kene moikhan etia kuntu puja mandap la bhitor te ase, moi video journalist ke move kuribole kobo. Aru etu kuntu Kennedy Park laga puja mandap te moikhan ase, organizer khan bi thakibo. Aru etia 7:30 time hoise, thik manu khan, devotees khan aha shuru hoise. Organizer khan moi logote thakibo. Aji etu organizer khan pora hudi sabo, aji laga kuntu puja ase, yate keneka takhan program korise, ki ki instruction dise, ki ki rules regulation follow kori ase. आज जो ये आप लोगों का पूजा है, कितने वर्ष हुआ, पिछले कितने सालों से आप लोग इसको उद्यापन कर रहे हैं और ये जो आप लोग का इंफ्रास्ट्रक्चर आप लोगों ने जो खड़ा किया है, इसमें कितना अमाउंट आप लोग का एक्सपेंडिचर है, कहाँ से कारीगर लाए हैं? पहले तो आप लोग को पूजा का सबको शुभकामनाएं बोलते हैं। हम लोग का ये पूजा का पहले पहले हम लोग का ये मंदिर कंस्ट्रक्शन हुआ है, काफ़ी पैसा खर्चा हुआ है। कुछ तो सरकार का तरफ से दिया है, कुछ यहाँ का लोकल सब लड़का जितना है यहाँ का लोग का सब मिला के दिया है। पूरा तो ऑडिट नहीं हुआ है, किंतु अप्रोक्सीमेटली 20 लाख, 20 लाख अप्रोक्सीमेटली हम लोग का इसमें खर्चा हुआ है। इसका ऊपर में इस बार दुर्गा पूजा आ गया। दुर्गा पूजा हम लोग जो मंदिर बनाया था, नाट मंदिर, मंदिर का ऊपर कॉन्सेप्ट करके इसको बनाया था, जो जैसा मंदिर का थोड़ा लुक्स है, तो कोशिश कर रहा हूँ, बाकी माँ जाने और अब पब्लिक जानता है क्या क्या। सालों से ये हो रहा है? ये 48 इयर्स हो गया और ये पूजा और 2 साल है 50 इयर्स होने के लिए। तो आप लोग का सबका अगर साथ रहेगा तो 50 इयर्स हम लोग बहुत अच्छे से उद्यापन करने का कोशिश करेंगे। अच्छा, आप लोग कौन कौन से दिशा में ज़्यादा आप लोगों ने इम्पोर्टेंस दिया है? जैसे क्लीनिंगनेस होना चाहिए, सब कुछ ठीक तरीके से होना चाहिए, कौन कौन से दिशा पे आप लोगों ने? देखिए, एक्चुअल में हम लोग पूरा डस्टबिन हम लोग पूरा यूज़ करते हैं। इसका पहले हम लोग प्लास्टिक, थर्मोकोल सब ज़्यादा यूज़ करना नहीं मांगता है, लेकिन जैसे क्या है, थोड़ा बहुत तो ज़रूरत होता है, हम लोग डिस्ट्रॉय करने का कोशिश करता है, पूरा कोशिश रहता है हम लोग डिस्ट्रॉय करें। इसके बाद है कि हम लोग का रास्ता जो है यहाँ में काफ़ी चौड़ा है, ये हम लोग का गॉड गिफ्टेड है या तो जो भी है, हम लोग का मतलब नसीब अच्छा है, जैसा रास्ता मिल जाता है। उसके लिए हम लोग का जो क्या है, डस्टबिन का हो, चाहे गाड़ी का हो या पार्किंग का हो, कोई हम लोग को असुविधा नहीं होता है। आपको एक और बात पूछना चाहेंगे, आजकल के जो यंगस्टर है, जो दुर्गा पूजा के आध्यात्मिकता है, पिछले दिनों से अभी थोड़ा डिफरेंस देखने के लिए मिलता है। हर जगह में फैशन ज़्यादा अहमियत देते हैं। यंगस्टर को आध्यात्मिकता के ऊपर में आप लोग क्या विचार करेंगे? नहीं, एक तरफ से आप ठीक बोला है, वो बात है, लेकिन जब तक सोशल मीडिया आ गया, आध्यात्मिकता का जितना नहीं था, अभी कुछ वो और ज़्यादा आ रहा है हमारा हिसाब में। और बाकी हम लोग जो ये पूजा कर रहा है, पूजा का बारे में हम लोग पूरा कोशिश करता है, पूजा क्या, जो पुराना जमाना से जो पूजा होते आ रहा है, वही वही पूजा हो। बाकी ये तो लाइटिंग्स वगैरह जो अभी है, जो ये तो इंफ्रास्ट्रक्चर का साथ में कुछ डेवलप हो रहा है, उसका साथ आ रहा है, लेकिन पूजा का बारे में हम लोग कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है। इवन कि हमारा यहाँ का लड़का लोग भी पूजा के बारे में पूरा जानते हैं। धार्मिकता बरकरार रखेंगे हम लोग पूरा। क्या बोलना चाहेंगे पूजा की तरफ से? आप लोगों को दुर्गा पूजा का शुभकामनाएं देते हैं। और वही जो इन्होंने बोला कि हम लोग परंपरागत जो पूजा होता है उस पे ही ज़्यादा फोकस है हमारा। और क्योंकि कंपटीशन में भी है थोड़ा सा, किसका पंडाल कितना अच्छा होता है, किसका क्या है, तो इसलिए वो भी करना पड़ता है। लेकिन पूजा में हम लोग कुछ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है। जो माँ का जो पूजा होता है वो हम लोग एकदम प्रॉपरली करते हैं। Aru koa nisina etia besibhag jagate etia moikhan dekha nisina apuni everywhere, not only here in Mariani, Jorhat, everywhere in entire country apuni eneka decoration dekhibo. Aru video journalist ke moi ekbar zoom kori kene dekhabole kobo kuntu etia Ma Durga laga statue ase. Yate takhan koa hisab te organizer khan near about 20 lakhs tate jaise koise pandal te. Aru kunuba yate devotees khan ahi ase, moi camera person ke ephale dekhabole kobo. Kor pra ahise apnalok? Puja keneka lagile? ভাল লাগিছে। Kor pra ahise? আমি মৰিয়নিৰ পৰাই, আমাৰ local town হয়। আৰু ক'ত ক'ত চাব? এতিয়া আমি এই টাউনৰ এইটো চাইডে চাম, আকৌ কলনী আমি কালি ফুৰিম। আজি আমি টাউনৰ এইটো ফালে চাম, এতিয়া ইয়াৰ পৰা জয়মতী নগৰ, এইফালেদি আমি টাউন। পূজাৰ যিটো আধ্যাত্মিকতা, পিছৰ বৰ্ষবিলাকত যেনেকা পূজা হৈছিল, আৰু as a youngster আপোনাৰ মন্তব্য কি হ'ব যদি আজিৰ ডেটত আধ্যাত্মিকতা আৰু ফেশ্বন মানুহে বেছি গুৰুত্ব দিয়া দেখে, ফেশ্বনতে যায়, কিন্তু আধ্যাত্মিকতাটো হেৰাই গৈছে নেকি? আধ্যাত্মিকতা ক'ব গ'লে একদম হেৰাই যোৱা নাই, এতিয়াও কিছুমান আছে যোনবোৰে তেনেকুৱা মানি থাকে। এতিয়া মানি চলা মানুহৰ কাৰণে আমি এইটো আধ্যাত্মিকতাটো ৰখি আছে। এতিয়া এইটো ক'ব নোৱাৰিম, এতিয়া কাৰো এইটো দোষ দিব নোৱাৰিম যে আধ্যাত্মিকতা হেৰাই গৈছে, এতিয়াও আছে তেনেকুৱা মানুহ। আজি সপ্তমী পূজা আছে, এনেকা কৰি কেনে আপুনি দেখা নিচিনা টেলিভিশ্যন স্ক্ৰীণত অলৰেডি ব্ৰাহ্মণ খান পূজা চুৰু হ'বলৈ হৈছে আৰু এনেকা 4 ডেইজ কাৰণে পূজা চুৰু হৈ থাকিব। একবাৰ এইটো কোৱা নিচিনা 48 ইয়াৰ্ছ এইটো পূজা মানাই কিনে হৈছে আৰু 2 ইয়াৰ্ছ পিছতে বি 50 ইয়াৰ্ছ লগা তাহান জুবিলি মানাবলৈ পাৰিব। আৰু কলকাতাৰ পৰা কাৰিকৰ খান আনি কিনে, আৰ্কিটেকচাৰ খান আনি কিনে বনাই আছে কৈছে। আৰু এতিয়া এনেকা কৰি কিনে মখান হৰ্ণবিল টিভিতে কোনটো টেলিভিশ্যন স্ক্ৰীণতে দেখাবলৈ পাৰি আছে। এইটো আছে Kennedy Park, one of the ancient puja, Morani, Jorhat districtte thaka Moranite. This year Assam government pora 10,000 kori kene selected besibhag purana puja pata laga committee ke 10,000 kori kene ekta amount dise, contribution dise, jitu karne Assam laga dynamic leader CM Himanta Biswa Sarma sir ke sob manu thanks di ase. Aru eneka etia mokhan aji laga date te Saptami puja te Morani laga etu particular kuntu puja mandap ase tate pora eneka visuals Hornbill TV la viewers khan ke dekhabole pai ase. Aru upcoming time te bi alag alag jaga pora mokhan visuals anibo aru live footage dekhabo. Tetia tak sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Mariani Kennedy Park. India aro Bangladesh te Islamic scholars aro delegates khan pra religious extremism aro terrorism, radical groups logot pra neighboring desh khan te challenges face kuri thaka opor te Indo-Bangla Conference capital te loa homoi charcha kurishe. Role of civil societies in strengthening bilateral relations koi kena title opor te pra round table event tu Indo-Islamic Heritage Center te loishe. Bangladesh Islami Front la Joint Secretary Muhammad Abdur Rahim pra koa tu Sufism pra terrorism, radicalism aro extremism ke support na kure, kile mane Sufism tu poila pra shanti aro international harmony nimite kam kurina ahi ase koina. I think Ahl Sunnat wal Jamaat, we practice Sufism. Sufism main speech, we want to giving peace in society, in country. Other hand, some terrorist organization like IS, like Jaish-e-Mohammed, like JMB is a radical and terrorism organization. Our government try to reduce and protecting their activities perfectly. In Bangladesh, Sheikh Hasina government success in countering terrorism. We hope terrorism not in limited one country, is in subcontinental or worldwide matter. We are trying to reduce the terrorism activities in Bangladesh jointly. पूरी दुनिया में जहाँ सूफीवाद को जगह मिलेगी, वहाँ से ऑटोमेटिकली आतंकवाद ख़त्म होगा। और इंडिया और बांग्लादेश में जो एक बहुत बड़ी सिमिलरिटी है, वो ये है कि हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन अजमेरी, हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी किछोचा शरीफ और इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खां मुहद्दिस बरेलवी, इन बुज़ुर्गों के मानने वाले लोग दोनों कंट्रीज़ में हैं और उन्होंने इनको बहुत अच्छे से मजबूती से थाम रखा है और इसी वजह से ये लोग सक्षम भी है आतंकवाद का मुकाबला करने में। देखिए, बांग्लादेश और इंडिया, ये दोनों ही कंट्री बहुत पहले से एक दूसरे से ताउन करती रही है और इस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए से दोनों की क़ुर्बत और ज़्यादा बढ़े और हम मिलजुल करके समस्याओं का समाधान निकाल सके और पर्टिकुलरली जो सबसे बड़ी समस्या इस वक्त है, वो है टेररिज्म। तो उससे कैसे हम इंडिया को भी मुक्त रख सकें और बांग्लादेश को भी मुक्त रख सकें, ये इसका मेन पर्पस है। बांग्लादेश और बांग्लादेश गवर्नमेंट और हिंदुस्तान गवर्नमेंट इस बारे में एक है। हम लोग आतंकवाद दूर करने के लिए, आतंकवाद को रोकने के लिए, हम मोदी सरकार जो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है, शेख हसीना गवर्नमेंट, ये दो एक होकर अभी ब्रीफ किया, अभी ब्रीफ किया, 2010 में भी किया, अभी 2014 में भी किया। अभी जब हमारे प्राइम मिनिस्टर ये हिंदुस्तान में सफ़र किया है, अभी आपका प्राइम मिनिस्टर के साथ एक साथ ब्रीफ किया है कि हम लोग एक होकर आतंकवाद को रोक दिया जाएगा। बांग्लादेश अभी कोई आतंकवाद की कोई जगह नहीं है। हम जो सूफीवादी है, हम लोग भी आतंकवाद के बारे में ये सरकार गवर्नमेंट के साथ एक हो रहा। Etia karne iman ase, aro sai thakibi Hornbill TV.